90, 60 e 60. Aiu voi fati, m'aviti a scusari chi poi u cauru è. Io ho le forme giuste, 90, 60, 90. Che volete, cari fans, dovete scusarmi, io sono emozionata, poi c'è il caldo che mi sale in testa, per cui non ragiono più. Più in testa. Il sole mi ha colpito in testa, non da ora però. Picchì haiu li formi boni, l'haiu beddi sani, l'haiu formi io. Perché le forme mie sono veramente belle. Io c'ho bellu fisicu. C'ho un bellissimo fisico. Belli cosci, ammi, tutta, sugnu tutta signorina e tutta sana. Accussì, belli, pure l'hannu forma, pure. Sono tutta signorina e tutta sana, dalla testa ai piedi. Sì, sì. Signorina, signorina, va. Chiamati, chiamati, a settembre, io m'aspettu picchì mi piaci. Chiamate, chiamate, chiamate. Io a settembre aspetto le vostre chiamate per partecipare a Miss Italia. Sì, sì, chiamati. Dipendi d'unni chi chiamati. Va, di Miss Italia, va. Dipendi d'unni paisi, va. Da qualsiasi parte, voi chiamate che io vengo. Io m'aspettu. Ciao, ciao.